Mae'r arfer o gyflwyno rhoddion ar ddydd Calan yn hynafol iawn. Yng Nghymru, y traddodiad oedd casglu colennig. Byddai grwpiau o blant yn mynd o dŷ i dŷ ac yn dymuno iechyd a llwyddiant i'r teulu ar gyfer y flwyddyn i ddod. Byddai hyn yn cael ei symboleiddio gan yr afalau roeddent yn cario, y falau wedi addurno gyda gyd a dail bythol wyrdd. Byddent yn canu penillion wrth ddrws y tŷ ac yn cael rodd o fwyd neu arian am eu trafferth.